Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ça va bien ? Oui. Ça va, ça marche ? Oui. Tu as mangé quoi aujourd'hui ? Des pâtes avec du poulet. Ouh, poulet, tu as mangé poulet, tout ça ? Oui. Et tu as bu quoi de jus ? J'ai pas bu du jus, j'ai bu de l'eau. Oh, de l'eau et boisson, non. Non. Ah, et ma sœur, elle a mal au ventre, elle est malade, elle a vomi. Aïe, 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 aïe. Elle a vomi, elle a mal au ventre. Ah, Allah, il va lui donner la santé, Inch'Allah, il va lui donner la santé, Inch'Allah. Dis Amin. Amin. Il va guérir, Inch'Allah, il va gagner la santé. اللهم اشفها يا ربي، اللهم اشفها يا ربي، اللهم اشفها يا ربي. D'accord, machallah. Et dis-moi, bismillah, bismillah. Comment t'appelles ? Je m'appelle Asia Ibrahim Mohamed. Asia Ibrahim Mohamed, c'est ça ? Asia Ibrahim Mohamed. Naam, Asia Ibrahim Mohamed. D'accord, Asia Ibrahim Mohamed, machallah. Quel âge as-toi ? J'ai 4 ans. 4 ans, machallah, 4 ans. 4 ans, machallah, 4 ans. Et tu dis quoi avant de manger ? Je dis بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. بسم الله. Masha'Allah, c'est magnifique, hein ? Masha'Allah, magnifique, hein ? 6 ans, 4 ans, masha'Allah, 4 ans. Tu sais tout ça, tu sais tout ça, masha'Allah. Tu dis tout ça, ah, tu répètes, répète deuxième fois. Avant de manger, tu dis quoi ? Je dis بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. بسم الله. Masha'Allah, c'est magnifique, masha'Allah, super, masha'Allah, c'est très super, masha'Allah. Et après manger, tu dis quoi ? Après de manger, tu dis quoi ? Après de manger, je dis الحمد لله رب العالمين. Masha'Allah, الحمد لله رب العالمين, masha'Allah, c'est magnifique. Et avant de dormir, tu dis quoi ? Avant de dormir, tu lis quoi avant de dormir ? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر حاسد إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Masha'Allah. Masha'Allah, c'est magnifique. Masha'Allah, c'est bien. Masha'Allah, tu lis bien et tu sais bien. Masha'Allah, c'est bon. Bravo. Masha'Allah, c'est magnifique. Masha'Allah, c'est bravo, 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 bravo. Asia, c'est Asia Ibrahim. Masha'Allah, c'est bravo, bravo, bravo. Masha'Allah, masha'Allah, barakallah fik. Maintenant, les prières de jour, c'est quoi ? Les prières, cinq prières, c'est quoi et quoi ? Cinq prières. Subuhi. Subuhi. L'asr. L'asr. Oui, l'asr. Maghrib. Dhuhuri. L'isha. Dhuhuri, l'isha. Karitsandza pvwake mdru iho adorongowa, eshele, atsidjo mtrouble iho, tsandza pvwake mdru iho arongowe, atsidjo mtrouble. Naam. Et le nom de prophète s'appelle qui, le prophète ? Prophète. Le nom de prophète. c'est Muhammad sallam. Le nom de prophète s'appelle Muhammad. S'appelle qui ? Muhammadu. Sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, Muhammad Rasulullah sallam. Et son père s'appelle Abdillah. D'accord. Et sa mère ? Et sa mère s'appelle Amina. D'accord. Amina. Et, mashallah. Prophète, il est né où ? Il est né où ? Prophète, il est né où ? La Mecque. Il est décédé Madina. D'accord. Bismillah. Et combien de... À la Mecque. À la Mecque. Maintenant, tu as gagné, mashallah, tu as gagné, tu as fait beaucoup d'efforts. Maintenant, on va prendre autre parce que le temps, c'est fini. Il reste 2 minutes à 3 minutes. Bo watukufu, ze minutes zibaki ntsashi, tsibahi e telefoni, ye batterie isa yandiso chauffer. Yapvo apvasa ngarandzao ripveze ritrangaze owahundra, bo watukufu, hau urizie hata ye samedi idjao ridje ritrangaze owahundra, bo watukufu, kaya e batterie déjà ngandzao ihise, tsidiwaza karidjapatsa ndro ye, irikwambwa nde clim, ili ye telefoni tsidi ibidi ritrangaze apvasa inu owandru ikao ndo wahundra, na pvo ngapvo watoto walo pvanu raha watsusoma, watrafidjo, wakandza wasome, na ze, ne batterie sa ichauffer, eka mwishiya iziya uwo tsi ndami bo watukufu, eka mwishiya iziya uwo tsi ndami, ngamrengo tsa wanu niwone, eka ngedjo ukiri, eka kedja kiri. Apvo basi, ngaridjo renga mrwadji, ngamheyo heyo pvanu, niwarenge, rirenge pvanu, kedja kiri, wola tsena. Rimrentsi wola, ridje wo ipvahe kendza, rirenge, riwone. Ola kendza eka kedja kiri ridjo uziya, ili ritrangaze owandru ikao ndo wahundra, ngarandzo ripveze ritrangaze owadja premier, deuxième, troisième, ili wadjuwe e makado, e namna wadjo uyaparisa, e makado yahao, haukana rimwambiyani ukana ngasina wandru wanipvesheya message, harimwa e numéro téléphone yahangu 07 53 45 21 42, wanipvesha message ukana ngwawo prêt watowe makado. Apvo hata nyinyi, eni ulo prêt wandzo yatowe kado laho wana, ngudjo nipvesha message yanidjulize, ile makado riwapveshe. Haizo ele kado e mwana eka hapveshewa, ngudjo pvira en direct, yaonese le kado kahanikiwa. Sha ketsandze ke mtsutsutsutsu. Haizo, ngapvo wandru wasa wanipveshe ze message zahao pvanu, ka bo fundi ngami prêt, nisaidiye kado la tablette. Une tablette yo 75 euros. Ngapvo tablette za 70 euros. Ngapvo wandru wasa wanipvesha message pvanu, wanambiya ka bo fundi ngami prêt nihule tablette. Reka mi nde uihulo, nguihulo, reka ngupveho mapesa ihulo, kapvatsi tabu. Ngasina watoto walio Paris, ngwadjo djuwa wahule. Ekaya wewe ngotsahe tablette, ngodjo wapveshe Paris, kapvatsi tabu. Ekaya kutsu wapvesheya ye tablette, ye mapesa, ngodjo djuwa wapveshe mapesa, wahule tablette, wapveshe watoto. Eka ngowandzo, ngodjo djuwa uhule tablette, wapveshe, upveshe motro direct, au upveshe watoto wao, ili wabale wapveshe e motro, wamnike officiel, uka ngandzo e motro yanikiwa, yawone uka hanikiwa kado yadjibiwe. Haizo haina mndru wandzo ya participer harimwa e makado yanu, waheze tablette zaho watoto, wandzo watsashiwazo, ngudjo djuwa nipveshe message yanidjulize, ili ninike watoto wadjuwe. Pvangu nimnike numéro téléphone yaho watoto, rawa hantsi spécial, ya utsaha owana makado wanu, wahunika owatoto, ili wandje courage yahe masuala yanu, no wadjo djo some Kur'ani, wahundra na makado, ili yeti ya courage. Haizo, déjà, ngapvo wandru wasa wanipvesha message, ukana déjà ngwaona tablette ntsanu za kamili, cinq tablettes, yapvo hena tablette ndzima, yo deux, yo 75 euros, ndiyo wahula, yo 75 euros, ndiyo wahula tablette, haizo haina ulo prêt, ngudjo nambiya, ngapvo tso yaheya pvanu basi, télé, izimiha, ye batterie ngandzo izimihe, batterie sa inge nzimihao, eka izimiha wo tsi ndami shele, yapvo idarasa ihisi, eka izimiha wo tsi ndami, yapvo ngamdjo urisamihi, dje ritrangaze owahundra, ye samedi idjao. Ridje ritrangaze usiku uwo, direct, watrangaziwa ne makado yahao, esheleye ili ripvime ndro. Zahe ngapvo djamba ka fulani na fulani, ngamdjo urisamihi, riziye. Hata ye samedi idjao, ili nitsudje ndro, rangale premier, deuxième, troisième, ili ridje ritrangaze usiku uwo, au eka ye minute kedjahisa, ngamdjo trangaza pva. Eka batterie kedjahisa, ridjo trangaza premier fulani, deuxième, troisième, quatrième, dja. Ridjo trangaza pvasa inu, bo watukufu. Tsino, ngaridjo miziya hata samedi idjao, ili ridjo dja ritrangaze e motro yahundra, premier, deuxième, hata cinquième, ngwadjo unikwe makado, bo watukufu. Bismillah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Règle bien le caméra, ngodjo règle bien. E caméra, ngapvo wambo kana ritrangaze leo, ngaridjo trangaza pvasa, kapvatsi tabu, ngapvo wambo ka bo fundi trangaza pvaha, kapvatsi tabu, ngaridjo trangaza pvasa pva. Ngaridjo utrangaza apvaha, kapvatsi tabu, itsoka yontsi, haina mndru wandzo ya participer e makado yaho wana, ngudjo djuwa ridjulize, Natso ridjuliza ka nge prêt asaidie, reka tablette ya 70, reka ya 100 euros, reka ya mri adambi, reka ya 50 euros, ngodjo hundra adjiri, utreniya, uhundre mwana pvaho djo do some Qur'an. Ula hadisi, bismillah. Naam. Ngaridjo tangaza pvaha, ngapvo swala wa tafiti, baraka wara tafiti, ritangaze wahundra, ngaridjo tangaza pvaha. Bismillah. Na rishile woyi, ritangaze wahundra. Salam alaikum. Alaikum salam. Comment tu t'appelles ? Shabir Said. Shabir Said. Ngaridjo tangaza owahundra pvasa, ngaridjo tangaza owahundra pvasa, bo watukufu. Ngaridjo tangaza owahundra pvasa, ngamdjo ridjuliza wandzao wa participer makado yaho watoto wadjo nikiwa. Shamir Said, vous êtes où, Shamir Said ? Shabir, Shabir Said. Shabir. Naam, oui. Shabir Said, Shabir Said. Naam. Shabir Said, quel âge as-tu ? 14 ans. 14 ans. Règle bien le caméra, 14 ans. Eka rifanya wa iritimizo, ngaridjo utangaza owahundra bo watukufu, ngaridjo utangaza owahundra pvasa, ngaridjo utangaza owahundra pvasa, eka kedjazimia. Ah, tu es où ? Binti Subira, tu es où ? Oui. Shabir Said, Shabir Said. Ah, tu es où, ça ? Regardez ici, réglez bien le caméra. Naam, ton père, il vient de où, ton père ? Wela Mitsamihuli. Wela Mitsamihuli. Et ta mère, elle vient de où ? Samba Mbodoni. Samba Mbodoni, d'accord. Et vous êtes où ? Tu habites où ? À Béziers. À Béziers, machallah, 14 ans. Tu habites à Béziers, machallah, Béziers. Béziers, machallah, Béziers. D'accord, Béziers. Machallah, Béziers. Et tu lis quoi avant de manger ? Bismillah wa ala barakatillah. Bismillah wa ala barakatillah, machallah. Après de manger ? الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Machallah, machallah. Avant de dormir, tu lis quoi ? اللهم باسمك أموت وأحيا. Après ? الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. Ça, après le réveil, machallah. On va marcher direct, ridjo haraka, mana ye batterie ngandzo izimihe. Et avant de dormir, ça va, d'accord. Et c'est quoi les cinq prières de jour ? C'est الصبح، الظهر، العصر، المغرب، العشاء. Et c'est quoi le nom du prophète ? C'est Muhammad صلى الله عليه وسلم. Muhammad صلى الله عليه وسلم, d'accord. Et son père ? Abdullah ibn Khattab. Abdullah ibn Abdul Muttalib. Et sa mère ? Abdul Muttalib. Amina. Amina. D'accord. Et il est né où, prophète ? À Makka. Il a décédé où ? À Medina. Combien les enfants du prophète ? Sept. Ah, d'accord. Machallah. Et lire le Surat al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. Machallah, c'est bien. Machallah, autre jour, parce que le minute, c'est fini. Surtout le batterie, ngedjo ka uzimiha. D'accord ? Oui. Machallah. Hayizo ye batterie ngandzao izimihe, ibaki 5%, ye batterie ibaki 5%. Neka tsitriya e chargeur, tsa inu, apvo ngezimihao bo watukufu, ye batterie ngendo ya Rimwambiyeni bo watukufu owahundra ibaki 5%. Hayizo rangu ibaki 5%, ngamdjo risamihi ibaki 5%, ili ritsidjo endelea. Raha ridjarenga mndru na ripveze ritowe ze résultat, ngamdjo risamihi ripveze ritowe ze résultat bo watukufu. Owatsusoma leo ngwadjo risamihi hata usiku ndrwadji wadje wasome. Ngammono ngapvo wanaziwana walo pvanu watafidjo wakahandza wasome. Sha ye telefoni wiyo isa ipariya, tsena ipariya za nvu, ngamdjo risamihi. Les autres enfants, je demande des excuses. Inch'Allah Ta'ala, vous allez lire le semaine prochaine. Les autres enfants qui a pas lire aujourd'hui et vous avez prêt et préparé, bon courage. Vous allez lire le semaine prochaine. Parce que les gens qui sont lire aujourd'hui, y a pas, semaine prochaine, non, c'est vous. Hayizo wana watsusoma leo na wakeradhi ba ye batterie sa izi idjaya, ngedjo uzimiha pvaha ye batterie chauffe swafi, tsidiwaza karidjapatsa zila rikodo patsa ze klimu za nvu, ridiwaza, halafu eka tsitiya ye chargeur, ngepatsa uhaku, ngepatsa uhaku bo watukufu, hayizo wakeradhi hata semaine idjao, ritrangaze owahundra premier, deuxième, cinquième, wadjoka uhundra e makado. Halafu tsimwambiyani, hayina mndru wandzo ya participe harimwa e makado, yahundre ze adjiri, zaho wandru wemiliye Kur'ani ne ze ndrongo zinu zi, e udjibiwa. Nde udjibiwe roho, c'est pas forcément. Ye udjibiwe roho, ukaze ndrongo zinu na zikazane. Owana wadotolwe masuala, wenda wetwaliya wedja wedjibu, ili owana hatru wadjuwe dini. Wasa wadosome Kur'ani, ili wadjuhe ne dini. Ye udjibiwa, wandzo yadosaidiya mbapvi makado, ngurodjuwa nipveshe message harimwa e telefoni hangu, au yanipveshe message harimwa e Messenger, au imo, au WhatsApp, yanidjulize, ili ridjulize watoto, wadjuwe nenda wetsaha owana makado, wepveshe watoto, surtout owanaziwana ndrongo za wana tablette, ngazifurahisi, na zinu za 70, ngizo bo watukufu. Yaani, riwatre courage, motro ngudjo do jouer, harimwa e tablette yado jouer, yangalambe za dessin animé na hindri, yado bula tsena YouTube, yabula ze darasa, yangaliye, yonesiwa, ngudjo djibiwa, izo wana ndrongo mada wao, watukufu wa mada wao, riwatre courage, ritsishindwa no wahe le bange, ritsishindwa no wahe madjimbo, ritsishindwa ne mastari, wadungu enda weheza, wenikwa ze makado, sisi narishangiriye dini, ritre courage. Izo, inshallah taala, mndru ngudjo ridjuliza. Baanda yapvo ngaritrangazao, eyadja premier. Eyadja premier bo watukufu, sha nganimwelezo e masuala yahe semaine idjao, samedi prochain, il y a deux parties. Première partie, ndo wadjoka usome Kur'an. Les gens qui veulent lire, watoto wadjoka usome Kur'an, basi, ngedjoka première partie. Et deuxième partie, nde yahe ma question, yaho watoto, wadjo udjibu, wadjibu, watsahe ma question, wadjibu. Wadjo uzisiwa, wadjibu, wahundre makado. Ye première question yahe semaine idjao, ngenitrangaze yahundra, première question, nde ze nguzo zahe swala. C'est quoi les piliers, les cinq piliers de l'islam? Les cinq piliers. Yo nde suala mwando e semaine idjao. Nde ze nguzo ntsanu zahe swala. Ye ze nguzo ntsanu zahe swala ndazi? Yo nde ya mwando, ye mwana natwaliziwa ze nguzo ntsanu zahe swala. C'est prochain. Nde masuala yadjao. Ze nguzo ntsanu zahe swala. Un. Numéro deux, yadjoka djauzisiwa, ngandzao mndru yavumbuwe, dis-nous les noms des fils de prophète sallam. Les enfants de prophète, c'est qui et qui? Mndru yarambiye e madzina yaho wana wa mtrume. Sept, ndo wana wa mtrume, wo mfukare, mndru yarambiye madzina. Mndru yarambiye mwana hifadhwi, les enfants de prophète, c'est qui et qui et qui? Yo nde deuxième question. Yo nde deuxième question. Trois, e numéro trois, ngarandzao mna mwana yafanye hama nguswali. Comment on fait la prière? Il va faire la prière en direct. C'est la troisième question, la prière. Tu fais Allahu Akbar et tu commences Alhamdulillah et tu fais le ruku', tu fais le ruku', tu dis quoi dans le ruku' et après tu lèves Sami Allahu Hamida, tu dis quoi et après la prière. Le deuxième question, la prière. Comment tu fais la prière? C'est ça, ngandzo mratwalize mwana e namna ya uswali. Halafu ngudjo kantsi yado rambiye namna uswali. Comment tu fais la prière? E mwana yarambiye, ah, je fais comme ça, Allahu Akbar. Après, je dirai Alhamdulillah. Après, je descends, Subhana Rabbiyal Azim. Après, je nidjuhe, Sami Allahu Hamida. Ngandzao ye question iyo nde namna mndru yako uswali. E mwana yatwaliziwa, e mndru uswalidje, mndru unyama djao, mndru adjuha djao, mndru afanya djao, yasomesiwa, iyo nde question ya raru. Quatrième question, e quatrième question, ikao ngaridjo huuzisa, ngandzao mndru yambiye e mwana, nde ze ndrongoo ziko umenya ye, nde ze ndrongoo ziko umenya o udhu, nani, alindzo na rihentsi ndrongoo za masuala madziro madziro, riwanike nyangu bo watukufu, riwauzise suala dja, e mtrume hafu ha maha minga. Combien l'âge de prophète? Il a décédé de quel âge? De question quatre, numéro quatre. E mtrume hafu ha maha minga? E mtrume hafu ha maha minga? Iyo ngaridjo huzisa bo watukufu. Baanda yapvo tsena ngaridjo huzisa tsena e ma question yadjao ngandzao o watoto mndru yadjuwe namna ya utawaza. Le cinquième, comment tu fais l'ablution? De cinquième question, comment tu fais l'ablution ? C'est ça, le question. De namna ya ufanya mndru yatawaze. E mndru tawazaje? E mwana natwaliziwa e namna ya utawaza, yo de question ya tsanu, e namna ya utawaza. Question ya sita, eka mndru hasa hatawaza, e mndru hamba hindri, dua hindri. Après, eka utawaza, e mndru hamba hindri. De le kalima au dua mndru akohamba eka mndru hasa hatawaza, ngandzao motro yatwaliye iyo. Baanda yapvo tsena motro yataliziwa, eka mndru haishiya ye adhani, e mndru ndo hamba hindri, comment tu dis ? Si tu écoutes le adhan, tu fais quoi ? Tu dis quoi ? Eka mndru nguishiyo adhani, e mndru ndo hamba hindri. Ngandzo we mwana yatwaliziwa, izo mndru yakohamba, eke mndru nguadhini. Haizo e masuala yao, ndayo ridjo yauzisa e semaine idjao bo watukufu, ridjo unike makado. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo ngaritrangazao owahundra, yapvo owahundra wanu, ngaridjo henda mbio ze ntsu zinu, ritsahe wana makado wao, ngapvo waleka wasa wanambia ka ngwao prêt, aho wana makado, ngapvo wadjo hundjuliza tsena, erike prêt, ili owana tablette wao, wana tablette wanu wa 60 euros na 75 euros, watsahwa, namna enveloppe, besho atsotilwa 20 euros, kapvatsi tabu. Même atsotilwa 10 euros, pas de problème. Même atsotilwa 10 euros, e mwana ngudjo djibiwa, yambilwe nda hule wana goûter, yambilwe nda hule wana goûter, ça parce que tu as gagné. Haizo leo ngaritrangaza owahundra, e premier, bismillah, ngamwandzo mwambe takbir. Takbir. Namwambe takbir, ritrangazo wahundra. Bismillah. Takbir, takbir. Ye premier aujourd'hui. Bravo, tous vous avez gagné. Tous vous avez gagné. Nyontsi pia mhundru. Tous les enfants, vous avez gagné, vous avez fait effort. Mashallah, vous avez fait effort. Mhundru, nyontsi pia, vous avez gagné. Mais on commence premier, deuxième. Sha e premier, harimwa wo wontsi pia, ye premier, harimwa wo wontsi pia. Namwambe premier harimwa wo wontsi pia, mi nde wandiso, pvatsi kangalie, e premier harimwa wo, Tasnim Badjumbe, c'est le premier. Tasnim Badjumbe, c'est le premier aujourd'hui qu'il va gagner tablette. Il va gagner tablette, Tasnim Badjumbe, c'est premier, il va gagner tablette avec enveloppe. Haizo, parce que Tasnim Badjumbe ngena 7 ans. Haizo hasomo ndro, ngena ye deuxième nde mwananya Samir, deuxième nde mwananya Samir, Samir Ibada. Troisième toujours nde mwananya, o watoto wanu wararu wahundru, mashallah. Yaani sha e yadja premier nde mwanamshe. Parce que e mwanamshe ngena 7 ans, na hasomo zindru zila pia, yapvo hashindi ye mhuu. Même Samir, il a l'air bien, mais il est grand plus que Tasnim. Même woyi mwananya Samir, il a l'air bien, hasomo ndro na swauti nkuu na hindrini, sha zila yasoma wizo, e mwananya mtiti hatsozisoma wizo. Yaani, sa sœur petite, hatsozisoma zontsi pia, na woyi ngena 7 ans. Na wola ngena 11 ans. Yaani, wola ngena, yaani, na pvo Samir ngena maha mindji mbapvi raha naye, yaani, na pvo wola ngena 12 ans, yaani, mwelewa hadisi, wola ngena 12 ans, na woyi ngena maha mishashi, haizo, yapvo e yadja premier, nde mna mwanamshe, e mtiti, nde yadja premier, ha mérité. Haizo ntsudjuwa eka nyontsi pia mkubali, zahe mimi tsivoti uka e premier, e yadja premier ndo Tasnim, mna mwana mtiti wa 7 ans, uliyo Auxerre, ye nde yadja premier, hauka hasomo zindji, raziona, na ye ngena maha mititi, nge mna mwana mtiti, hasomo zindji zila, hasomo Ayatul Kursi, hasomo Amana Rasul, hasomo ze dua zila pia, na pvo ngena 7 ans, apvo yeye nde yahadja premier, Tasnim. Baanda yapvo Tasnim, yapvo o wananya, wo wayili wadja Mexico, wadja partout, ngaridjo wakaza partout, eshele. Les frères, les deux frères sont deuxième partout, wadja partout. Samiri na Salah wadja wapvili. Samir et Salah wadja wapvili. Ngwadjo hundra e makado, ils vont gagner les cadeaux, ngwadjo hundra e makado. Samir wahundru e makado pvao, deuxième, ex aequo wayili, yaani Samir deuxième, troisième Salah, deuxième Samir, troisième Salah. Baanda yapvo, yaani yapvo risaridja yapvo, baanda yapvo ngaridjo hudja pvanu, harimwa owandru ikao ndo wahundra zinu examen, ngapvo woyi numéro 3, numéro 3, hauka deux partout, deux partout, ye ma deuxième wadja partout. Ye ma deuxième wadja partout, Sani Samir na Salahu, riwatria deuxième partie. Ye troisième place, ye troisième place inu inikiwa, ye troisième place inikiwa Maisani Ali. Maisani Ali nde yahadja troisième. Troisième, c'est Maïsani Ali. Il va gagner deux tablettes. Il va gagner deux tablettes. Il a fait effort, mashallah. Maïsani Ali, woyi nde yahadji kaongeye gorge. Maïsani Ali yalawa Ndzuani. Maïsani Ali, je pense. Ikao halawa Ndzuani, je pense. Ndzuani, ou je sais pas, wani ou. Maïsani Ali hadja troisième. Maïsani Ali, c'est le troisième. Hayizo Maïsani Ali hadja troisième, msamdjuwa uka Maïsani Ali hadja troisième, bo watukufu. Baanda yapvo Maïsani Ali hadja troisième, ngarendeleyao tsena, riwone uwo hadja troisième. Eya hadja quatrième. Yaani quatrième, eya hadja quatrième, ye hambwa Lubna Said. Quatrième, c'est Lubna Said. Yaani quatrième, Lubna Said, elle a gagné la place quatrième. Lubna Said. Lubna Said, elle a gagné quatrième place, ça veut dire elle va gagner la tablette, elle va gagner. Hayizo Lubna Said, hahundru numéro 4, handjiyo harimwa owatrende wahundra Lubna Said, hahundru hafanya djitihadi pvahe Lubna Said, wo nde hadja quatrième bo watukufu wa kheri wa djamalifu. Halafu woyi mwananya pvahe ngapvo tsa wanu wahadja ma cinquième, wadja pvwadzima, wanu wahadja ma cinquième, nda wanu wahadja pvwadzima, wanu wahadja ma cinquième. Owahadja ma cinquième, eka ridjo handza rangaliye, ngaridjo uparisa nda wanu ikao wadja pvwadzima, ma cinquième, wadja pvwadzima ndopvi na ndopvi. Nda wanu woyi wambwa Eliane Ali Abubakar, Eliane Ali Abubakar, na Nafia Ibrahima Mohamed, Nafia Ibrahima Mohamed, na Asia Ibrahim. Watoto wao wafanya djitihadi, yapvo ngwatrilwao harimwa e partie numéro 5, wadje wanikiwa mbapvi ye makado, hayizo ngwadjo unikwa mbapvi ye makado, yapvo wadja. Baanda yapvo tsena, yaani yapvo Nafia Ibrahima na Asia Ibrahima, pvahe watrilwa pvo hari Eliane Ali Abubakari, na Nafia Ibrahim na Asia Ibrahim wafanya djitihadi pvao, mashallah, c'est bon. Baanda yapvo tsena ngasina woyi Shabiri pvahe, ahundru pvahe, mashallah, hadjo harimwa wandru wa 5 à 6 hunu, wahundru toujours, Shabiri pvahe, mashallah, apvo rwatria harimwa e liste yaho wahundra toujours. Baanda yapvo ridje woyi Azadi Ali, hafanya djitihadi, sha katsu harimwa e 5, wanu sha hafanya djitihadi pvahe Azadi Ali, mashallah, Mohamed Ilyas, hafanya djitihadi hakazana, harimwa wandru ikao wakazana wahundru toujours, mashallah, c'est bien, c'est magnifique. Ngapvo woyi pvahe Elia Djame, hafanya djitihadi pvahe, hahundru mbapvi, e mbapvi yashinda yakazana. Hayizo yapvo ngaridjo uziya pvanu hata maudu ronane, harimwa ye R Darasa e partie numéro 6 yahe personnalité ya Mtrume Isa, na mprépare, attachez vos ceintures, ngapvo miracle na secret zindji swafi, message zindji swafi. E mna motro mtiti wola wa 4, hahundru ngudjo nikiwa kado, e mna motro wola wa 4, Asia Ibrahim, motro wola Asia Ibrahima ngudjo nikiwa kado kuu, mashallah.